Glória a Deus. Sai, sai, sai! Sai número 11, Bruno Sávio, entra número 78, Regis, informou Claro Net Campinas.